Añárar Rohingyar bout zinor ekkán dreams accíl, endilla ekkán gift faibó de honó zonottú. Zodiyó añárattú zodi se endilla dreams táileyo, kintu endilla ekkán acá no gorí de añára hámaka hámaka añára yián fúni faijjum. Honó ek zonor duara añára yián hámaka fúni faijjum endilla ekkán kúcir hotá. Kintu añára honódin mone no gorí. Finally kintu añárar Daktor Yunus sáre añárare hotá yián fúnibar añárare opportunity diyé. Bicí kúci lager aijja. Kiyólla añára Rohingyar fuain zedún así, añára Rohingya manúic zedún así, añára Rohingya zedún population ókkol así, beggúnor hañsé e ziníccán fúnibar bicí icca accíl añárattú. Endilla icca accíl añárattú yián fúni faijjum de, eto taratari añára yián ze fúni faijjum, endilla ekkán añárar good news ze fúni faijjum, añára yián acá no gorí, kintu yián añárar acár baáre eto soon as añára sai faijjí de híyanor mazé añára bicí kúci. Ar añárar eggúa endilla eggúa Daktor Yunus sár ze añárare e hotágan fúnibar opportunity diyé, yiánor mazé añára bicí cúkuriya adai gorí tuáñr. Mor respectfully Rohingya bái boin ókkol, tuáñra aijjar video wa share goríballa bóli ar fore no zaigói. E añárar kúcir moment nan Daktor Yunus sáror hañsé foijjonto foóñsa fán tuáñra modot goríba bóli añára acá gorír. Tóile bái ókkol, social media mazé zará zará ham goré de taráttu añí yián acá gorí de ki onottú yó dorhar, endilla eggúa video bananor dorhar. Daktor Yunus sáror ekkán bol aái zagói. Daktor Yunus sár añárar hañsóttu zeén motivate fai, ziyánor mazé naki tar future ham ziín añárar goríbar asé, iínor mazé goittó zeén íbattú easy lage, íbattú zeén gom lage. Añárar zedukkún Rohingya bái boin ókkol asó, onora social media mazé endilla content create goródde asó, beggúne uggúa uggúa video banaibar, like, ekkán ekkán message post goríbar cesta goríba. Tóile aiyó, tuñí ailói Daktor Yunus sáror video en ekkán gorí fúni sai. Keu añárare aiyé bát hábai zok, yián to añára no sai, añárattú nizor ক্ষমতা আছে, añárar ধন সম্পদ আছে, যে জাগা জমি আছে, añára to gorit farir. Añárare decót zaito no der bóli añára yián gorit no farir. Añára manúcor bóza ói giyói. Añára to keur bóza óitam no sai. Añárar fuasá boro óito sá, dada dadir hoboror face, nizor góror face, attiyo sozonor face, yián añára no farir. Tará onora ziyán onuród goijjón, yián tai buzér, tane añára buzái ze zoto taratari fara zai, zoto taratari fara zai, duniyar manúcor uore bóza gón zok goi, onorao nizor uore nize tiyai giyóre bolte añára duniyar manúcor seba añára goijjum, añárar ক্ষমতা añáratte asé, añára faijjum. Allar hañsé dua gorí, Allar hañsé munazat gorí, aijja iyór moidde añí beggúne mili, zeno sammor, ei Id to faittam no, sammor Idot zeno onora nizor barit zaiyóre Id gorit faron. Alhamdulillah. Tóile ehón tuñí nize nize buzí faror, Daktor Yunus sáre añáralla bóli ar hondilla serious ekkán case átot loiyé. Tóile añára bicí dua goríyum yiánottú, añárar zeno añárar ziyán fully full añárar dreams óile de yián, zene naki añárar decór mazé añára zaiyóre, añára agor dhíkka goríyore, añára din halore haçai fari. Ar añárar Daktor Yunus sárolla bóli ar bicí añárar young generation or torfóttu bicí dua uddanik. Añárattú yar age 7 bosór lóti are añárar Romzan mac fúrai giyé goi de, tóile añárar hañsé cánti hoó de íba ziníc bicí hom accíl. Ehón ei Romzan mac ibá zodi complete ói zargói de óile, tóile añárattú añctho baror moto Romzan mac complete óibo. Cúrur baror moto zeétte niki Romzan mac cúru óilde asé añárar hañsé, tétto lóti añárattú zibá niki Daktor Yunus sáre uggúa zibá hotá hoór, ibá loiyóre añára accílam. Ibár mazé añárattú e hotár mazé añára egiri accílam. E hotár mazé cánti faibálla bóli añára acá accíl, tobe añára no fai. Kintu añára ehón acá gorí de ki faiyum fán lager. Rohingya bái boin ókkol, onora beggúnore abar finally ekkán request gorá zar, tuñí e video ware share gorí are onno uggúa báiyore zanibar ekkán cúzuk gorí do. Don't forget follow Abbai Saad Aziz page and also don't forget Abbai Saad Aziz YouTube channels. I will see you in the next times. Tata, Allah Hafiz. Assalamu alaikum.